Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон банысан кодтой дӕсӕм астӕуккаг скъолайы педколлектив ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон изӕр, ӕрдзырдтой бӕрӕгбоны нысаниуӕгыл, стӕй райгуырӕн зӕхх алы адӕймагӕн дӕр куыд адджын у, уый фӕдыл. Махӕй йӕ алчидӕр хорз ӕмбары, уымӕн ӕмӕ йӕ знаджы дзӕмбыйӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъахъхъӕдтам. Мадзалы хайад райстой республикӕйы ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, райгуырӕн къуым хъахъхъӕнгӕйӕ ацы скъолайӕ гуырдзиаг-ирон хӕстыты рӕстӕджы бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд фӕмард, сӕ рухс ном сын ссардтой иу ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Украинӕйы цы хӕстон операци цӕуы, уым хайад иста ацы скъолайы рауагъдонтӕй сӕ иу Беломыцев Георгий. Скъола каст фӕцис 2007 азы. Георгий бахаудта карз тохты ӕмӕ фӕцис уӕззау цӕф. Банысан кӕнын хъӕуы хорз хабар дӕр, ӕмӕ ӕрӕджы Георгий кӕй ссардта йӕ амонд дӕр. Мадзалмӕ йын ӕрбахуыдтой йӕ ныййарӕг Беппиты Лианӕйы ӕмӕ йын загътой бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм хорз хъӕбул кӕй схъомыл кодта, уый тыххӕй. Мах тынг сӕрыстыр стӕм, ахӕм хъӕбул мах кӕй схъомыл кодтам, махӕй нӕхи хонӕм. Ӕмӕ ма иу стыр хорздзинад, чидӕр ӕй бауарзта ӕмӕ йӕ амонд ссардта, ӕмӕ йыл мах ууыл тынг цин кӕнӕм. Нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Дриаты Гела бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта нӕлгоймӕгтӕн. Дриаты Гела йӕхӕдӕг дӕр у Афганистаны хӕсты ветеран, стӕсаздзыдӕй ацыд хӕсты быдырмӕ. Хӕст хорзӕй никӕмӕн ницы рхаста. Махӕй, ӕвӕццӕгӕн дӕр, раздӕр бавзӕрстам. Стӕсаздзыдмӕ цыди, куы ма ӕрсидтысты хӕстон хӕст кӕнынмӕ, уӕд. Ӕз дӕр мӕ мадӕн сидзӕрӕй схъомыл дӕн, сидзӕрӕй хъомыл кодтон. Мӕ кӕй мады бафӕддзӕн, мӕ кӕй ниарӕджы бафӕддзӕн, йе рахъомыл лӕппуйы мӕ хӕсты быдырмӕ рывта. Мӕхицӕн ӕртӕ лӕппуимӕ сӕм дыууӕ хистӕртӕ сты. Сӕм стӕсасы куы цыди, сӕм уӕд мӕхицӕн фӕхъуыды кӕнын, хатун цохъхъӕнӕй неужели автоматимӕ хӕсты хӕцыдтӕн. Мӕ фӕнды мӕнӕ рарфӕ кӕнут ӕцӕгӕй бӕрӕгбоны хорзӕй, нӕнизӕй сымбӕла хаттӕн йомтхсор. Мӕнӕ зӕгъын бадӕнц нӕлгоймӕгтӕн, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕн нӕ, мӕн ам чидӕриддӕр бады сылгоймӕгты рдыгӕй дӕр нӕ кӕмӕн ис, нӕлгоймӕгтӕ кӕмӕн ис, ӕфсымӕртӕ, сӕрыхицӕуттӕ, арфӕгонд цуатмӕ алхатта хорзӕй сымбӕлат уый. Кӕстӕр фӕлтӕры та ацы ахсджиаг бӕрӕгбоны цытӕн райстой раззагонты рӕнхъытӕ. Уыдон арт бахордтой, кӕй хъахъхъӕндзысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ, фыдӕлты истори, нӕ бӕстӕйы моны хсар ӕмӕ фарн, кӕй ахуыр кӕндзысты иттӕг хорз нысӕнттыл, кӕй араздзысты ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддӕгтӕ. Уазджытӕн фадат уыд ногдзауты хъуырбӕттӕнтӕ сывӕллӕтты хъуыртыл бабӕттынӕн. Уазджытӕн сӕхиуыл дӕр бакодтой ахӕмтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон рымысыдысты, цы сывӕллӕттыл сӕ бакодтой, уыдон бынаты кӕддӕр сӕхӕдӕг дӕр кӕй уыдысты. Цыд, сырх сараза, мах йӕ фӕстӕ лӕгӕвзӕрстӕй минтӕй. Уыд уӕлахизмӕ къӕхтӕн ӕгасӕй, афтӕ фехӕлд мӕ тӕккӕ раз минӕ. Зӕххыл мӕн ныхасы бон нал фӕцис адӕм, зӕххыл ахаудтам тудзы бӕласау. Ӕз лӕгӕй-лӕгау бацыдтӕн хӕсты, уым нӕ хорз куыд цъус къоры къусты, хӕссы сау фӕздӕг баззад мӕ цӕсты, баззад бомбӕты тасӕй мӕ хъусты. Сывӕллӕттӕ ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст кодтой алыхуызон патриотон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Уотаты Алена Гуыззытаты Сӕрмӕт, Татат Оксана, информацион рауагъд абон.